Tere hommikust teile, vägev hommikukohvi kuulaja. Tere hommikust sulle, Jaanika. Tere hommikust kõigile, nii vägev. Mul on nii hea meel, et sa oled täna siin ja nagu te näete, siis täna me oleme siin kahekesi. Heike ikka naudi vindjat ja tuleb välja, et see internet seal ei kuidagi ei vea välja meil siin seda video tegemist ja kuna Eike on see, kes alati ütleb, mitmes hommikukohv saade, siis ma kohe nüüd rutta siit vaatan. Meil on 115. saade, nii et ma olen hästi hea meel, Jaanika, sind just siin tervitada. Kuidas sina alustad oma hommikut? Ma vaatan, sul on midagi seal tassis, kas sa jõud kohvi või teed? Jaa, tere kõigile, nii äge, aitäh Kai, et sa kutsusid, et tegelikult mulle hommikul meeldib ärgata, ma olen suht varajane, ma pean õhtul nagu varakult magama minema, et sukkene hommiku inimene, ma ärkan kuskil, no vaheline kuud ka, aga no kuuest kindlasti ja siis ma tahan nagu rahulikult köögis oma kohvi juua, et kitte keegi mind ei sega, et mulle nagu meeldib natukene niimoodi lihtsalt olla, võibolla ka kirjutada siis, eks ole, lugeda, mida on posti ajalehest, postkastist ja loen ja teen ühe kohvi endale. Ja ma tean, et see on küsimus, et kuidas sa kohvi jood, ma juba tean teid, eks ole, ma vaatan ikka kai hommiku kohvi, et siis ma tõen pätikata, kõne lihtne kohvi, panen koore, piimaga koor on, mul peab olema koor ja mõned küpsised, Kalevi küpsised, mulle meeldib leotada küpsiseid kohvi sees, et siis selline kohvi joomine on mul, aga ja kohviga on see lugu ka, et vanast ma jäin rohkem ka päeval kohvi, aga nüüd ma nagu, mul ei tegelikult, ma ei teagi, kas mulle maitseb see kohvi, see on see harjumuse jõud, mida ma olen endale mõelnud, et ma harjumuse pärast joon hommikul kohvi. Aga tegelikult ma ei ole kindel, kas ta mulle enam maitseb või ei maitse, et see pärast ma kogu aeg võtan nagu teed edaspidi, et ühe korra kohvi ja siis on nagu kõik. Siuke vastus. Näe, saaks selline rituaal sul pigem, eks? Ja see on rituaal, ei nii, et just, aga ma olen varajane, mulle meeldib nagu rahulikult. Mis on ju mõnus, küpsist kohe hommikul sööd, jah? No söön, jah, ma ei tea, see on kuidagi jäänud. Ma parem hommikul kui õhtul igal juhul, eks? Ja Jaanika, sa oled praegu Viljandis. Saan õigesti aru. Nii lahe. Et tegelikult Jaanikat ma tunnen juba ju mõnda aega, kui sa Viljandi arenduskeskuses töötasid ja sa oled hästi aktiivne kogukonna liige, millest nagu kõigest jõuame hakata ka rääkima. Ja kes te olete siis meid kuulamas, siis hästi tähtis, et me nüüd ei unustaks teid ära, sest teie jaoks me seda saadet teeme, siis kirjuta siia alla, kust sina oled meid kuulamas. Et millises riigis mina näiteks hetkel olen Eestist ära, jõudsin täna hoopis Alpidesse suusatama ja olen väga põnevil, mis päev ootab või mis päev toob, aga kirjuta, kus sa oled meid kuulamas, vaatamas ja kui sul on Jaanikale ka küsimusi meie vestluse käigus, siis kirjuta ka siia video alles, mis on Jaanikalt küsida. Ja nüüd veel kõige olulisem võta ja vajuta siit see jaga või see share nupp, et ka sinu Facebooki sõbrad näeksid ja kuuleksid, millest me rääkima hakkame. Aga nüüd Jaanika, kui kes meid nüüd siin on kuulamas või järgi kuulamas, eks, et vaatavad, et okei, kena naine, joob ilusest lillelisest tassist, aga tutvusta ennast, kes sa oled, millega sa tegeled üldse igapäevaselt? No kes ma olen? Ma panin paperi peale ka siin, et ma peatsin. No näiteks olen kahe vägeva poisi ema, et kasvatan oma kahte vahvat. Marakratti siin. Elukohastan olen ühele toredare meeste rahvale, kellega koos me siin igasuguseid põnevaid seikluse korraldame Viljandimaal samamoodi. Mulk olen, kuna ma ju mulgimaaga tegutsen, siis mulk olen. Selline, kui midagi võtab pähe, siis teeb ära ja ei jäta jonni. Sukkest mulgiverd on minus. Ja kiirglik avastaja. Mulle meeldib inimeste avastamine, just inimestega suhtlemine, et kirglik, kahepoisi ema, mulk, kirglik avastaja. Ja elan Viljandis ja ettevõtlik naine ka, et võtan igasuguseid asju ette. Ettevõtlik naine. Millega sa tegeled igapäevaselt? Mis on sul siis töö, ütleme? No töö ongi, nagu sa alguses ütlesid, nende mulgimaa reiside korraldamine nagu erinevatele sihtgruppidele. Et mingi aeg ma olin seal arenduskeskusest, kus me siis Kaid teame, kus ma töötasin oma 8 aastat. Ja siis ma otsustasin, et aitab, et noh, see on ka see üks teema, millest saame nagu rääkida, on ju, et aga täna olen, OÜ-d mul veel ei ole, tegutsen MTÜ alt ja reisikorraldaja. Jah, sellest me jõuamegi rääkida, aga läheme sinna tagasi, natukene nagu ajas tagasi, et
kus sa oled sellise avastaja? Mul hästi meeldib, et sa kasutad sõna kirglik avastaja, et mis ma niisama avastan siis, kui teen seda, teen kirega. Ja seda tõesti kiirgab sinust välja iga kord, kui me ka kohtume või räägime, siis see, mida sa teed nagu hästi pühendunult. Et kas sa näed kuskil juba lapsepõlves neid jooni endas või kuidas sa selleni jõudnud oled? Et isegi näen lapsepõlves, et kui lapsed, ma tean, et mul on ka mingid klassiõed või naabrid, et mina olin tegelikult see, kes pani kogu aeg mingid rattamatku kokku juba siis on ja ma käisime siin Otepääle, läksime Viljandist, et olidki need vanad vene telgid, kuidagi me panime need sinna jalgrataste peale ja Jaanik alati organiseeris see, kes ütles, et na nii, nüüd lähme on ju, et ja mida Saaremal oli mingi kirjasõber mul vene ajal sai ju kuidagi Saaremaal, et siis seda organiseerisin ja kuidagi mulle meeldis see organiseerimine ja see ideedega ja juba lapsena, et vahepeal, kuid jah, kui ma ka Saksamaal olin vahepeal lapsehoid, siis oli jälle Jaanika see, kes ütles, no nii, jalgrattad ja lähme või nii. Mul on kuidagi nagu, no ma ei tea, inimesed tulevad kaasa, et kuidagi lasevad mul seda teha, et jah, mul on meeldinud see organiseerimine. Ja ka noh, selline ja vahel kui on nagu midagi raske või no mitte raske, et sa pead nagu leidma, kuidas saab punktist A punkti B, mulle hullult nagu kas või sama kai, mulle nagu meeldib nagu mõelda erinevaid nagu seosed, et kuidas saab on ju, et see on nagu põnev. Aga too mingisugune ekstreemne näide, kui te käisite näiteks seal kooli ajal või nooruspõlles käisid kuskil matkal. Mina näiteks mäletan, me Vändrast matkasime kuskile Viljandi lähedale ja ma olen otsin selle kohaga üles, selle Rootsi bussi peatus, ma mäletan, see võrst kuskil Saarepeedi kandis ja ma olin just Rootsi minemas sügisel ja siis mu klassivennad noorisid, aah, siia sa tuledki või, et ja kuidas vihma käes ja mööda kruusa teid kuskil mäest oleme alla kihutanud, et kas sul on mingit sellist lugu meile seoses sellega rääkida? No sinna Otepääle minekust, et ma nagu täpselt, et olid kui vanasti olid ju hästi need kruusateed, ei olnud ju nii palju üldsegi neid asfalteid ja kuidas ma need, mina ei tea, kuidas ma need kotid sinna pakikate peale ei olnud ka ju mingeid, noh, tänapäeval on sellised konksudega asjad on ju, et nööriga me need sinna sidusime ja mäest üles, mäest alle, ma mäletan Otepääle see vana nagu vene telk ka, et see oli ju, noh, see oli ju raske, et tänapäeval on jälle sellised kergemad on ju, et ma ei tea, mis metsast, see oli ju neid puupulki vaja, et eks me siis, mul oli vend ka kaasas, et vend on ka mul hästi tore, et eks ta siis seal kirves ja siis tõi sealt metsast need puupulgad ja ma mäletan, et meil oli mingi, noh, supi kater oli ka kaasas, et kuskil seal lõkke koht oli järelikult, me tegime seal suppi ja kuivatasime sokke nende, noh, seal niimoodi lõkke nende peal, on ju, et kuidagi lõbus oli, et mul vend on ka alati sukene, mida hoiab nagu meeleolu üleval, sest tema oli kuidagi hea reisida, ta läks alati lõbusaid luguse ja jah, sukene riiate kuivatamine, katlega supi keetmine, kõne lõbus. Ja, no, ja, keegi, no, ja kõik tegid ja keegi ei ütlenud, et ma ei tea, miks me nii palju peame kaasas kandma või kunas midagi on ju, et lihtsalt tehti. Ja lihtsalt, et see tegemise matkamise rõõm on nii ja, suur. Ja. Aga mis siis edasi sai, sa läksid? Sa ütlesid, sa olid Saksamaal lapsehoidja. Kas see ka kuidagi kujundanud sind nüüd siin kirglikuks avastajaks, et mis sa seal kogesid, kus matkadel sa seal käisid? Jaa, et võibolla sa, no, või siis see, et tega ma kooli ajal olin tegelikult hästi sukane tasane tüdruk. Tegelikult ma olin pigem natukene tagasi hoidlik ja et väga ei võtnud üldse, seal ma nagu, noh, pigem ma nagu sõpradele tegin siin tänavalastele mingeid matku, enju või ja see Saksama pigem mind andis hoo selleks, et ma olin täiesti uues keskkonnas, keegi seda sama minu mina pilti nagu vanast ajast ei, noh, võtsid nagu uue inimesena ja ma sain seal kuidagi ennast võibolla avada või noh, nad ei teadnud mu tausta, pigem see pere oli hästi toetav, kus ma olin aina ja see andis mulle sellise, et ma julgesin ka isegi pidudel käia ja kuidagi nagu suhelda ja olla, et see oli nagu hästi, hästi tore, et ma sain uue mina pildi sealt ja kui ma nagu Saksamaalt tagasi tulin, ma olingi nagu võibolla nagu uus inimene, et mind oli hoitud, armastatud, innustatud, oli näha, et Jaanika teeb vägevaid asju. Ma ise hakkasin ka endas uskuma, et ma teengi vägevaid asju. Ja peale Saksamaalt ma läksingi kuidagi ülikooli, et mul võibolla keskkooli seda teadmist ei olnud, ma saan nagu ülikooli. Need hinded olid ka täpselt need, mis nad olid. Aga siis, et ma sain ülikooli. Päris lahe on tegelikult kuulata. Ma vahepeal jälle ütlen, kes te olete meid kuulamas. Kirjuta, kus sa oled meid kuulamas. Kirjutaga
mitmendat hommikukohvi sina , mis sa arvad , mitmendat sa kuulad , sest tegelikult Jaanika on ise ka ju täielik kirglik , nagu sa kõike teed kirega , hommikukohvi kuulaja ja võib-olla ka sina , kes sa meid kuulad , ühel päeval saad siin saates olla , oma lugu jagada onju . Ja mida ma tegelikult Jaanika praegu kuulsin , see on hästi tore , et sa selle minapildi koha välja tõid , sest noh , ma olen ise ka niimoodi ju läinud Rootsi või Saksamaale , ehk siis sa oled kuskil oma keskkonnas ja siis väga meie keskkond vormib meid ja siis inimesed on kuidagi harjunud meiega , me võtame ise ka sellise hoiaku justkui nagu , mida meilt oodatakse või kuidas , nagu noh , ma olengi alati selline , käitungi nii , et sa lähed sinna teise keskkonda ja siis sa järsku vaatad , et aga siin tegelikult keegi ei tea , et ma selline olen , mis siis , kui ma ei tea , olengi , saan olla päris mina ise , sellepärast mina näiteks arvan , et see välismaal , kas õppimine , lapse hoidmine , mingi reisimine on tegelikult tohutult karastav , et me saame vaadata , et aga kui ma nüüd olen nagu igapäevaelu sellest keskkonnast väljas , et kuidas ma siis üldse käitun , mis mulle siis on ju meeldib , mis valikuid ma teen . ja tegelikult me oleme ju sinuga ka palju , noh , me oleme palju kokku puutunud , sa oled mul erinevatel kursustel käinud , programmides osalenud . et me oleme rääkinud just sellest naiseks saamise kohast , sest et sa oled ka hästi tegus , sa kasvatasid tegelikult noh , pikka aega üksi , noh mitte üksi oma poeg , neil on isa olemas , aga ei olnud koos nagu mina on ju . ja siis sa peadki palju organiseerima , olema justkui , kuidas ka kasutatakse väljendit meesenergias , et otsustama ja ise tegema neid asju ja tegelikult tänu sinu igasugustele analüüsimistele , kui sa olid mul seal programmis , et see tohutult palju kasvatas ka mind ja pani ka mind vaatama nagu naiseks olemist mingi teise koha pealt . ja mina olen kõrvalt seda näinud , kui palju tegelikult sa oled nagu naisena ka kasvanud , minu arust on see hästi kihvt . kas sa oled nõus jagama seda lugu , kuidas tegelikult oligi see muster , et oota , aga ma pean ise seda ikkagi tegema ? et jaga seda kohta natuke , et mul ei ole vaja kelleltki abi küsida , ma olen naine , ma olen tugev , iseseisev , ma saan ise hakkama , onju . et sa paistad kuidagi noh , nõrgana või et noh , just see , et kui keegi minu käest tuleb nagu alla soola küsima , ma lihtsalt annangi selle soola , ma nagu ei mõtle , aga et mul see pesumasin oli siin , läks katki , eks ole , onju , et noh , see on vaja sealt , et no keda ma kutsun ja ma ei taha nagu abi paluda , võib-olla ka suguvõsast niimoodi , et naised pidime alati ise hakkama saama , aga noh . ma saan ju ise hakkama , mis ma lähen küsima kellegi abi , et no, kuidas võtab naine pesumasina selga ja läheb remonti või , palun ütle mulle . kui teine on see , et aga sa võtadki teenuse sisse , selles ma tean , et see pesumaja remont tuleb ju koju järele , onju , aga seal jälle maksab , eks ole , onju . aga samas võib-olla naabrimees , noh ja samas , kui ma ei küsi abi , siis ma ei saagi seda abi saada , eks ole , onju . ja kui ma küsin ja samas võib-olla sa oled just jaganud seda , et kui ma nagu võib-olla annan inimesele võimaluse , et ta hea meelega tuleks appi , aga kui ma isegi ei küsi , ta ei tea ju appi tulla , et see on nagu kaheti . käia ei küsi , kuule , kas sul on mõni kodu , ma olen siin katki läinud , et äkki ma aitan sul selle korda teha . aga mis sa tegid siis , sa tegelikult murdsid selle mustri nii kihvtilt ära . ja ma läksingi nagu vist , sõitsime autoga koju poistega , ma ütlesin , et no nii , et ma astun nüüd autost välja ja küsin esimene mees , noh , et meil tänava peal siin mehi on ju , et see , kes on , selle käest ma küsin , on ju , et kas ta aitaks mul nagu , et noh , see on see , et ära mõtle seda tunnet , ma olen otsustanud , ma küsin abi , no siis sa nagu küsid abi , noh , et sa ütledki ilusti ja tuligi , on ju , et ma ei mäleta , kes see täpselt oli , aga selle pesumasina , ma ei tõstnud seda ise sealt pesumasinat alla , see on fakt , on ju , ma ei mäleta täpselt , kes see oli , on ju . mäletad , isegi paar meest tuli sulle appi ? jah , just paar meest tuli appi , on ju . mis tunne siis oli pärast sul ? no niisugune otsus ja muu , noh , et sa saad teisiti ka , et ei pea nagu elama selles vanas mustris , on ju , et ja ei pea nagu mitte midagi hakkama mõtlema , stopp nagu nendele mõtetele tuleb , et okei , ma ei tea , mis nad nüüd arvavad või kas ma peaks neile raha maksma või kas ma peaks neile midagi andma või et nad tulid hea meelega appi , on ju , et . siis , kui lihtsalt nad aitavadki . ja miks me sellest räägime , see võib teile kuulajatele tunduda , et mis asja te räägite , mingi pesumasina tassimisest , siis selle taga on tegelikult see , et ma pean olema tugev , ma saan ise hakkama , ma pean olema iseseisev naine , aga see , kui me palume mingis asjas abi , vastupidi , see on äkki hoopis tugevus ja tegelikult mõtle , mida sa oma poegadele sellega näitad . sa näitad , et see ongi okei , et üks naine küsib abi ja ma saan teda aidata , on ju , ja ka , et ka poeg kasvab nii , et näeb , et see on okei abi küsida , noh , mul on ka pojad , ma olen seda kõrvalt väga palju tegelikult näinud ja
minu arvates on siin üks selline oluline koht ka, et see, no, see läheb nii paljudesse muudesse valdkondadesse tegelikult üle on ju, et ka muidu meie sissetulek või see, kuidas sa matkasid korraldad, inimesed tulevad sa matkal, nad ei pea ise pusima, me teemegi koos on ju, et me oleme, abistamegi üksteist ja toetame nagu koos, et ja minu arvates on siin see ohvriseisu koht ka, sest et kui me ei ole harjunud tegelikult ka abi küsima, see ei tähenda, et me iga asja peale küsime abi, et toot ma ikka ei saa seda hakkama, vaid sest no, minul on, ma ei tea, kas sul Jaanik on see tekinud, et noh, näed, et vaine mina, ma pean jälle üksi nüüd selle pesumasinise sebima ja keegi mind aita. Me tohutult kähku nüüd üks nüks ja me oleme nagu selles ohvriseisus ja siis on ju kõik noh jama, siis juba riidleme lastega ja ma ei tea, kellega veel on. Et ma polegi väärt ja küll ma hakkama saan, on ju, et just sinna, et küll ma hakkama saan ja ma ei tea, kas te siis maksangi, aga jumal eest ma ei lähe küsima ja ikka keegi ei tahagi mind aidata ja ma ei tea ja noh, või noh, kas või mitte lilledega või mitte sündmustega, noh, mul hea küll, et mul ei olegi siis vaja, et küll ma siis hakkama saan, et noh, tegelikult on vaja, on ju, et julge tunnistada endale, et muidugi ja see ei ole midagi halba, kui sa nagu vajad seda, et sa ütlesid, et olen seda väärt, see on see enda väärtuse kasvatamine. Just. Kuidas sul see teekond on läinud? Kuidas sa tunned? Ma ütlesin, et ma jagan seda enda väärtustamine, see, et mida ma kunagi alguses siin tegin, et ma luban endale ühe nädalavahetuse ise endale, et see oli ka nagu, mis mulle nagu, et ma lähengi, ma olen kogu aeg alati lastega käinud ja nende ja mul ongi toredad poisid ja ma tahangi neile pakkuda ja ma tunnen, et siis, no, et umas, et siis ma olen väärt, kui ma kellegile pakun, aga ka Jaanika, luba endal minna üks nädalavahetus täitsa üksi ja vaata, mis saab, on ju, et noh, ja see maksab raha. Jaanika, sul on see raha, on ju, et otsust ära. Et see ongi kõige tähtsam. Tegelikult, kui meil on võimalus olemas, me leiame ikka seda põhjust, miks ja. Mitte minna. Ja. Lastel on vaja uusi neid. Kuidas ma jätan, et ma ei tea, oma päi ja tegelikult, mis juhtus, kui sa tegid enda selle nädalavahetuse? Noh, see oli nagu tore taas kohtumine ise endaga, see oligi nagu lõbusam, see oli nagu, või siis oli see, et siis ma sain hakata teada, et oota, mida ma, nagu see ongi, mida ma nagu tegelikult tahan, ega ma vahel, ja kui sa ei tea, mida sa ei taha, kui sa ei tea, mida sa tahad, sa ei saagi seda tahta, eks ole, sa ei saagi seda, et ma nagu, mõtlesin, et nii, et tavaliselt ma laste pärast, ma ei tea, kas sõime jäätist või käisime seal, on ju, ja mõtlesin, et issari, aga ma ei teagi täpselt, et oot, et vahel on ka lihtne, oma aega sisustada selle järgi, mida lapsed tahavad, ma ei tea, mida mees tahab, mida see tahab, see ei pea nagu ise hakkama mõtlema. Keegi ütleb, aa, nii tore ja noh, keegi kiidab siin, mis on jälle mulle nagu meeldib, keegi kiidab, lapsed kiidavad, aa, nii tore, et jes, nii tore, ma olen nii tore ema, eks ole, on ju. Ja kui sa üksi lähed, siis mitte keegi sind enam ei kiida, eks ole, keegi väljas pealt sind enam kiitma ei hakka. Sa pead ka ise ennast siis kiitma, on ju, mis on ka harjumatu, on ju. Ja siis sa pead hakkama ise mõtlema natukene, et mis ma siis nagu tahan, sest noh, siis ma olen seal autos kuskil, eks Otepääl, on ju. No mis ma siis tahan? No, ma mis ma nüüd teen? Keegi ei istu taga, sest meil ei ütleta võiks või ja lihtsalt võingi teha kõike, mis praegu pähe tuleb ole, äkki keeraks hoopis siia või läheks siit otse või eks? Ja. Et kui muidu nagu, kui lähed lastud, mõtled, aah, kogu aeg ma pean nende pärast midagi tegema, ma tahaks ükskord ise ka midagi, noh, jälle ohvri seis, no, ma ei saa kunagi midagi ise teha, on ju. Ja siis kui sul ükskord on see võimalus, noh, ongi, tegelikult kui sa naudid seda võib-olla, et sa saad, vähemalt sa ei pea midagi mõtlema. Ja kui sa oled ükskord nüüd ise seal oma autos ja oma aeg on ja siis sa ei oskagi on ja siis on see, et aga nüüd sul on Jaanikas aeg, kus sa saad ise otsustada ja siis sa nüüd ka on ja et noh, palun väga, nüüd sa oled selles olukorras, sa ju kogu aeg tahtsid seda on ja nüüd tuleb välja, et ma ei teagi on ja et siis nagu, ja siis nagu noh, ja siis ma nagu mõtlesingi, et aga nii, tegelikult ma ju tahan minna ööbima, ma otsin nüüd selle ööbimiskoha, ma võtangi poes seda, mida mina tahan või teengi seda süüa, mida mina tahan. Ja kuidagi lasksin, et noh, ja isegi kui see nagu, see võibolla ei ole õige asi, mina ei tea, ma tahan ka mitmeid asju korraga, ma tahaks minna sinna ööbima, aga otsust ära mingi üks asi ja mine nagu sinna, naudi seda, on ja. Ja see oli jumala tore, panin muusika peale, tantsisin, on ja, kütsin sauna, see oli nagu äge, on ja. See on nii kihvt ja ma mäletan, kui sa selle tegid, ma ootsin, vau, wow, see on hoopis, noh, hoopis teise sellise vaibi saame ja järge saage, mist valesti aru sa nüüd ei tähenda, et ma tahan teha, et mina tahan, asi nagu pole mitte sellest tahmises, et ma nüüd tahan ja nõuan teistelt, vaid mida ma just hetkel vajan, me võime sellega ümber sõnastada ja julgeda tegelikult endale öelda, aga ma tahan praegu võtta selle sushi, noh, näiteks kui mina lähen ka poegadega välja sööma, ma ei lähe nendega kunagi sushi sööma, neile ei maitse see, ma arvestan sellega, aga ma ei suruga ennast alla, ma teen seal kompromissi, ma meian selle toidu ka on ju sealt söögikaast, kus neile meeldib, aga kui ma olen üksi, siis ma saan valida selle, mis mulle nagu meeldib, ehk siis
kirjutage siia alla meile nii naised kui mehed, sest et ega mehed on ka sellega tegelikult väga kimpus. Ma olen mitmed mehed kuulnud, no jah, mis sul viga, sa oled naine, sa ütled, et teen nädalavahetus endale, lähed, oledki üksi spaas. Aga kujuta ette, ma ütlen oma naisele ja lastele, et ma lähen üksi, olen spaas. Ta hakkab kohe mõtlema, et võtta, kellega sa ikka lähed, mida sa seal ikka teed? Ja ega meestel ei ole ka väga lihtne seda teha, et minna üksi. Nii et mehed, naised, kirjutage meile siia alla mõlemad, et millal teie viimati sellise... Ütleme kas või ühe öö, kaks päeva olite näiteks pere juures teemal, et te tõesti läksite, saite teha seda, mis te tahtsite ja võibolla te vaatsite öö läbi Netflixi või te lihtsalt matkasite päev otsa või kirjutage siia alla, tahaks teilt täiega teada, sest see on tegelikult nii oluline, et ma tahtsin just neid kohti täna meie hommikukohvis välja tuua Jaanikas, sest et see teekond minetes, kus sa oled olnud, see on nagu mega gift, et noh, me täna ei hakka siin arutama, kuidas on lastega või kaaslasega, siis tänu sellele suhted paranenud, te kõik saate ise seda ette kujutada, kui palju parem ema sa saad olla kaaslane, kui sa oled seda nõnda nimetatud enda tassi täitnud, teinud, mis sa tahad, aga selle koha pealt teinud seda, mida sa nagu vajad ja õppinud ennast kuulama. Ja saanud aru, mida ma tahan, sest siis, kui ma tean, mida ma nagu peale tahan, siis kui ma ka nüüd järgmine kord lastega lähen, siis ma juba tean, mida ma tahan. Et kui ma nende, mul pole enda aega nagu mõelda just, et sa nagu ja siis oled ka võibolla rahulikum, kui sa juba lastega lähed, ma juba tean, et võt, kui ma üksi olin, siis ma tegelikult tahtsin, see tuli välja, et ma tahan nagu seda ja sa saad nagu üle tuua seda nagu siis koos, ma ei tea, perega minekus, et võt, et noh, et muidu sa nagu, sa oled kogu, sa ei teagi, mida sa tahad, midagi see on ja siis sa nagu, võt, ma tahan seda, sa oled nagu rahulikum, sest noh, see ei ole kellegi laste otsustada või et sa oskad isegi öelda. Ja mõtle, sa saad avardada ka tegelikult oma pere just kui silmaringi, et näiteks, kuulge ma käisin seal ja vaatame seda asja, noh muidu ongi mingi sotsiaalmeedia juhib või teiste inimeste jutt, kuhu minna ja kui sa võtad korraks selle aja endale, siis sa oled nagu mõelda, et mis mul üldse teha meeldib ja sa avastad, et kuulge ma tutvustan teile seda, et näed, ma ei, teks mina avastasin mingisuguse ühe vägeva matka raja tänu sellel, müksi kuskil kondasin ja ma näitasin seda pärast oma poegadele ka, neil oli vau, kui vägev on ju noh. Ja see on nagu noh, korraks nagu kõik just kui vaigistada ja kuulata on ise ennast. Kuule, aga nüüd see on tegelikult, mida sa pakud ka ju tegelikult natuke teistele inimestele oma matkadega, et tulge välja oma kodus, tulge välja oma sellest mugavustsoonist, et ja sa oled loonud nagu sellise mõnusa noh, kontseptsiooni tegelikult, et suvel sa teed need jalgrata matkasi on ju korraldad. Jaa. Ja nende jalgrata matkadega on ka mulle endale kui ka, et mulle meeldib endale jalgratega sõita, aga just see, et see minu arust see jalgrata matk on mulle natuke ka elumatk, et noh, me elus kui tahame kuhugi minna ja mõtleme, mis me peame kaasa võtma ja rattas ka, et rattamatka ma nagu oskan, see on mulle kuidagi lihtne, ma võtan ratta, hakkan sõitma, ma ei muretse, et mis ma peaksin kaasa võtma ja ma ei tea, kas rehv läheb tühjaks ja kas see ja elus me nagu hullult palju muretseme kogu aeg, kui ma hakkan kuskile reisile menema, kas see on kaasas, no mida iganes on ju või kui ma töölt ära tulen, nagu mure ja ma võrdlen nagu vahel rattamatkaga, et lihtsalt hakka minema. Ma ei tea, kogukond aitab, kui midagi juhtub, on ju, et no kogukond aitab või kui ratta tee läheb kaheks, eks ole, on ju, et ma ka vahel oma reisisellidega või kaaslastega ka, kellele ma arvat ka korraldan, vahel ikka küsima, et näe nii, et kui me nüüd elus oleme ka sellisel lahkteel, eks ole, on ju, parem või vasak, siis noh, mis tee sa nagu valid, on ju, elus ka, mis tee sa nagu valid, et esiteks sa pead teadma, kuhu sa tahad jõuda, on ju, sa saadki valida, aga mis siis saab, kui sa valesti valid, on ju, noh, rattal ka, no mis siis saab, kui sa valesti valid, no, no käid ringiga näiteks või tuled tagasi vaatad, et no sa ei teada, et no ei, noh, otsid õhtul mingit telkimiskohta näiteks mingil ajal, mingites reisides on ja no vaatad, kas sinna, no ma ei tea, kas sinna, no siis sa ei teada, et see tee, aga võibolla see oli jumal äge koht on ju, et ja kui sa kuhugi ei lähe. Mida sa nägid siis on ju? Just, võibolla on väga ilus koht on ju, saadki nagu avastad kirglikult, saadki uue kohendele teada on ju. Võibolla läks valesti, no siis tuled tagasi, no mis siis ikka, eks ole, on ju, siis sa ei teada lihtsalt, et see ei olnud see, aga nägid midagi muud, on ju, et või mulle meeldib auklik tee asfalt tee ka see võrdlus rattamatkal, et kui meil on asfalt tee, see paned nagu kiiresti, see on mõnus ja paned kiiresti minema, eks ole, on ju, sa ei märka mitte midagi, et kumb tee on parem, kas kiire asfalt tee, mis on mõnus sõita, aga sa ei nagu ei märka oma elus mitte midagi, või siis vahel auklik, et kui elus on vahel nagu raske, nagu auklik, eks ole, on ju, pead tähele panema neid auke. Aga võibolla näed ka midagi muud, kuna sul on aega, siis sa näed ka midagi muud. Aga siis sa vaatad ju neid auke kogu aeg. No jah, või siis vaatad ümbrust. No võt, see ongi. Okei, sa ei pea võibolla silmas täitsa auklik, võtame kruusatee. Kruusatee, jah. Sa pead lihtsalt aeglisemalt sõitma ja siis on sul aega ümbrust vaadata. Just.
Ja siis on toredad nagu need väga mõnus võrdlus. Vestlused ka, et kuidas need vaatenurgad, ja need on ka ju nii toredad, nagu, et kui ma lähen üksi matkale, siis mul on ainult minu vaatenurk. Ja kui mul on nagu kliendid või inimesed, kellega ma koos, kui me hakkame nagu rääkima, siis on nagu nii tore, kuidas keegi, et ahah, et mulle meeldib nii ja mulle naa, aga ma ei ole mõelnudki nii, eks ole, õnju, et mäest üles, mäest alla, kumb on lihtsam, kas mäest alla tuleb hoog sisse, õnju, mäest üles on raskem, no ongi raske, õnju, aga kus sa üles saad, siis ütled, jess, et sain hakkama, et kõik need nagu võrdlused ja just need inimesed, kes me koos nagu võrdleme neid asju, õnju, et aha, et ma pole mõelnudki nii, õnju, et tore. Kuule, see on päris kihvt, sest et just me ennem rääkisime, kui oluline on nagu üksi vahepeal olla ja nüüd me ütleme, et aga läheme koos matkal ehk. Ma tahan siin välja tulla selle elu nagu paradoksid tegelikult, et alati ongi vastand, et leida nagu need mõlemad, sest kui sa tegelikult tuled matkale, sa just kui oled üksi, oletame, et sa tuled seal ilma pereta, et sa lähedki mingi ilma sõpradeta, et sa ütled Jaanikele, ja ma tulen, tegelikult on seal veel mingi 10 inimest, keda sa varem ei tundnud, keda sa saad tundma, on ju. Ehk sa saad ennast jälle näha, see on see koht, et sa läksid Saksamaale ja nägid, kuidas sa uues keskkonnas nüüd seal toimetab, et sa oled. Ja samas see grupp nagu jälle toetab, näitab sulle mingi teisi vaatenurki, mida sa muidu ei oleks võibolla avastanud. Et minu arvates on tegelikult mõlemad tähtsad, et olla aega üksi ja käia ka grupis. No, see, mina näiteks ei läheks üksi jalgrata matkale, ma vist ei viitsiks ka nii, et koos ongi nagu lõbusam. On ja. Et, aga kuidas nüüd keegi kuulab siin ja mõtleb, et oota, Jaanika, nii tore naine ja räägib nii eluliselt, sest sa tõesti matka ajal, noh, me ei saagi kõike siin rääkida, et noh, matka ajal sul tuled ju jälle igas seosed ja mõtted on ja et see ei ole lihtsalt selline, et väntame ja pärast õhtul joome seal õlut, vaid seal on nii palju muud. Et kuidas nad nüüd leiavad sind ja näevad, et kus need matkad toimuvad või on teed ikka suvel või? Ja, no hetkel mul ei ole nagu välja kuulutatud kuupäev ja ka kirglik avastaja Facebooki leht on ju. Ma panen selle pärast ka siia, just, kirglik avastaja. Just, sealt leiab minu kontaktid ja eks mul sinna hakkab tulema ka neid, et kunas ma neid rattamatku teeme või muid pakette, et muid mulgima reise, ma ei tea, ratastel autodel ja bussis on ju, et kuidas iganes. Et, aga jah, sealt saab jälgida, panna selle meeldivaks, et siis see info tuleb. Kuule, aga sa korraldad veel, ma vaatan ikka Facebookis, sa käid mingi sa käid nagu vägevates kohtades ala, kuidas iglugraft oma igluusi teeb või see seene jooki, kes meil siin Viljandimaal on need vägevad? Ja Karu Kambodža. Karu Kambodža käid seal ja et kellega sa seal käid ja mis asja sa seal korraldad? Et, no, mina olen ise käinud Viljandimaal on kõik tehased või tööstused või sellised kohad läbi, kus mingid suuremaid asju tehakse, see on tõesti vinge käia küünla tehases on ju vaadata, kuidas tehakse küünlad ja kuidas aknaid tehakse akene ukses ja et aga sina käid sellistes, ma saan aru, natuke pisemates kohtades, aga kellega sa käid ja mis asi see on, mis sa korraldad? Ma ise ütlen, et ma käin sellistes elustiili ettevõtjate juures, et kes on nagu sellised kirglikud avastajad ja teevad seda, mida neil nagu täiega meeldib teha. Mõned neist on elus nagu tõesti ongi kanna pöörde teinud, on ametnikud olnud, aga vaatanud, et noh, see ei ole täpselt see, lapsed on suured, et nad tahavad teha kas siis mahesnäkke või seda teeseend või ma ei tea, lambaid kasvatada või mesilasi või toidlustada. Ja ma otsin nad, noh, jälle kuskilt meediast loed, et selline koht on kuskil olemas, võtad ise ühendust, lähed ja läbi erinevate kanalite ma olen neid teada saanud ja siis lähedki külla. Ja midagi räägid nendega ja siis ütled, et, kas teile võib küllaga tulla ja inimestega ja mul on, ma teen neid nagu erinevatele gruppidele. Esiteks ma teen neid teistele ettevõtjatele, no näiteks toidutootjad, kes tahavadki tulla vaadata, kuidas siin Viljandimaal neid väike toidutootjad siis saab ja Pajumäel seda juustu toodavad või see Karu Kambodža või mingid toidlustuskohad, ma teen neile, et oma vahel inimesi ei kokku viia. Seda, ma ei tea, infot jagada, kontakte jagada, aga teine, mis mulle ka väga meeldib, on teha nagu töökollektiividele, tavalistele töökollektiividele, ma ei tea, hambaravikabinetid, juristikabinetid. Kõik tahab nagu seda väljast vaheldust. Tukene nagu suvepäevad ütleme, eks ole, on ju, et ja teha neile, ma just tegin siin talvel ka, ja viia neid nagu erinevates, mitte nüüd ainult toidu juurde, mitte nagu puidu juurde, on ju, vaid nagu tikkida igat asja natuke toitu, loomi, Ja see, mida nad räägivad ja mida nad saavad, on see, et esiteks nad ei ole oma inimestega nagu oma töökeskkonnas, neil pole olnud aegagi rääkida ja kui nad käivad lihtsalt võibolla mingil peol, siis ei teki neid küsimusi, aga kui me käime vaatame neid teisi inimesi, kes teevad seda, mida nad armastavad ja räägivad natuke lugu ka, siis hakkavad nendel meeskondadel, kus tulevad enda seest ka välja tulema need küsimused, et isver,
mina olen ju ka mõelnud midagi sellist või kuidagi jagada oma kaaslastele, et no ma sala, noh, kas nüüd unistusi, aga salajutt, et ma olen tegelikult ka ju tahtnud, aga ma ei ole julgenud. Ja kuidagi see nagu selle päeva jooksul ja õhtul need kollektiivid ütlevad, et ma ei ole kunagi oma töökaaslastest nagu nii palju teada saanud. Noh, meil ei ole olnud nagu, noh, mis sa seal kohvitoas loed lehte või noh, mida keegi või ei ole nagu jutuks tulnud, kuna ei ole ajendit olnud. Aga nüüd, kui me käime vaatamas neid kohti, siis nad hakkavad nagu avama ennast ja vaat see on nagu tore. Mina näen, et inimesed avanevad ja neil endal on ka, et nad saavad nagu teada ja õhtuks mõtlevadki, et noh, see sama, kas nüüd päris pekki on ju, et ma olen ka tahtnud, aga ma ei julgenud, aga näed, kui nemad saavad hakkama, siis no, mina ju saan ka hakkama. Uut inspiratsioon ja tegelikult sa hakkad ju oma neid inimesi, kelleks sa külje kõrval töötad seal igapäeva, hakkad ka teise pilguga nägema, et tal on selline hobi või sellistest, ta oskab näiteks sellistest. See kõik ütleb, mul ka lapsepõljas olid mesilased ja isa oli nagu mesilik, see on nagu haa, nii et issa kui kift, see tundub nagu väga mõnus. Ja, et nad inspireerivad üksteist ja noh, mis ma ütlen ka, et mis ma nagu näen, et ma haldan seda kogu gruppi, et kui sa võid ise ka endale mingi reisipaketi kokku panna, et käid siin ja seal ära, on ju, aga sa ei tea neid inimesi, vaata nagu nii palju ette, kui mina juba tean, kuhu me läheme, see on kogu külla, on ju, kui sa lähed sõbrannale külla, sa hakkad kohe nagu mingit ägedaid lugusi rääkima, kui sa lähed päris nagu võõrale külla, võibolt nagu eestlane, see ikka soojendab, et no ja, et nii ja naa, on ju, ja see võtab nagu, mingi aja võtab see ikkagi ära, on ju. Aga kui, noh, ma ütleks, kõne avatud inimene, nagu ma olen, on ju, ma hakkan kohe inimese oma vahel kokku viima, et kuule, et sul oli see huvi, kuule, räägi nüüd sellest, ma tean, et sul on nagu selle kohta mingi info, on ju, et siis see on ka nagu tore, et... Aga mis sinul selle juures silma kõige rohkem särama paneb? Miks sina, Jaanika, seda kõike teed? See annab mulle energiat. Ma tunnen, ma ei tea, mis see on, aga kui ma olen selle reisi ära teinud, siis ma tunnen, et noh, mul on hea olla. Vahel, kui ma siin kodus üksi mitu päeva või tea, teen mingid, siis ma kuidagi nagu natuke masendun või ma ei tea, kas ma ikka oskan ja saan ja tahan ja ma ei tea üldse midagi. Nüüd, kui tunne tuleb teale, et ma ei tea, kogu aeg. Noh, ja kui ma talvel siin oli ka just, et noh, ongi sukene nagu paha tunne natukene ja kui sa lähed inimeste ette, noh, me kõik mõlemad siin on ju, sa pead lihtsalt olema positiivne. Mulle meeldib ka olla positiivne on ju, sa lihtsalt pead olema. Ja kui sa oled päev otsa nagu kiirnud sellist head ja saad tagasi ka seda, siis tunned, et nagu täiega, noh, midagi on avanenud su pea peale on ju, et sul on nii hea olla. Ükkene nagu laksu pärast kohe. No sellepärast, noh, see on üks asi kindlasti, mille pärast ma seda teen, et mul on hea olla. Aga sa oled tegelikult hullult ka Mulgima fänn ja nüüd küsimus, kas Viljandi linn on Mulgima või? Ei ole. Ütle nüüd see välja, kõik kuuleks seda. Viljand ei ole Mulgimaa. Mulgimaa. Kus maad siis algab Mulgimaa? No Viljandi alt siukene 10-15 kilometrit alla poole. Paistu kihel. No ole, igale poole. No mitte üles Kolgajaani poole on ju, aga sinna Viiratsist, noh, Tartu poole ka mitte otseselt, ikka sinna alla poole nagu Viiratsi. Viiratsist sealt alt, siis sealt Holstre juurest on ju ja Heimtali. No, ja Mustla juba on, on ju. Ja Mustla on, on ju. Nuia abia. Just. Palun, kui te kuulete, et keegi on Viljandist, siis ärge öelge, et aha, Mulk. Kui ta on rohkem kuskilt 10 kilomeetrit lõuna poole Viljandist, siis võib eeldada, et ta on Mulk. No aga räägi sellest oma kirest nüüd selle Mulgimaa vastu, sest et iga kord, kui sa sellest räägid, noh, mina vahel mõtlen, näiteks mina olen ju sinuga palju rääkinud ja mõelnud, noh, sa võiks ju korraldada jalgrattamatkasi ka Pärnumaal või Võrumaal, aga sul on just see Mulgimaa on ju, noh, et mis parem sul veel selle silma särava? No, ma siit eks tunnen neid inimesi. Ma tahan alati minna sinna, kus ma tunnen inimesi. Ja Mulgimaal ma tunnen läbi oma eelneva töö, eks ole, kus ma nende kogukondadega töötasin. Ma tean lihtsalt inimesi. Ja mul on nagu parem, noh, ka kui ma külastajaid viia sinna, kus ma nagu tean lugu rääkida. Pärnumaal ma ei tunne, see on nagu tundmatu koht minu jaoks. Ja Mulgimaa läbi selle enesarengu mulle meeldib seal ka see Mulgide identiteet, mis ma avastasin, et noh, et Mulgid olid ju, fakt on see, et Mulgid olid ettevõtlikud. Mulgimaa oli rikas, on ju. Ja Mulgid lihtsalt elasid. Ega nemad ei teadnud, kas nad mõtlesid nii või naa, aga ma olen nagu endale ja kui ma klientidele rääkinud, avanud natuke seda enesarengu teemat sinna, et Mulk lihtsalt ei lasnud teist mõtet pähe, et ta sai endale selle talu ja häärberi, on ju, et mis siis, et mõisnik talle võib-olla ütles, et aidaid ja sa ikka proovik, ole ikka meil siin mõisnik, mõisas edasi, käi siin tööleks ole, on ju, võib-olla naine ütles, et no ma ei tea mees, et lasme nüüd oleme siin, on ju, kui tema võttis ühe idee pähe, siis tema nagu
mõtles seda hommikul õhtul ja ta ei lasknud mitte kellegi häirida. No nii nagu enes, kui sa oled otsustanud, siis see nagu nii on, et sa ei lase, et no ma ei tea, Jaanika, miks sa sealt töölt nüüd ikka ära tulid, kas see on hea mõte ja noh, nagu see... Nad ei lasnud kahtlusel võtta võimust. Just, et mulkidel on ka hümn, mida me siis laulame, on ju, kus need sõnad tulevad ka välja, et vahet ei ole, kas see mulgim on mul hea või halb, et kas ta on kuidas iganes kohtleb, et ma ikka armastan, et ma olen otsustanud, mul on see mulkide otsustus kindel ja identiteet ka, et kuna need oli juba natuke raha, nad juba teadsid, et noh, ma olen väärt seda oma seda talu ja oma häärberi. Ma olen nagu, see on minu valida see otsus ja see hoiak ja see on ju, et kui ma otsustan ja ma olen väärt ja mitte keegi teine ei saa mulle öelda, et ei, et sa ei saa seda on ju. Sest on minu Seal tuleb natuke, kui see mulgi kangus ka tegelikult, et on ju vahel on raske. Sa vaatad, et kui väge, mul on see põllumaa, siin kõik see. Et ikka on meil vahel ju ka rasked kohad elus, aga sa oled otsustanud, et ma siin teen ja ma armastan seda, ma pühendun, ma teen kirglikult ja siis ma lähen nagu sellest raskusest läbi. Eks? Ja seal tuleb võibolla see, jah, see natuke see just kui kangekaelsus või see, et jah, ma teen ta ära. On, ja tegelikult mille nimel, selle nimel, et pärast on selline mõnus ja hea. Just mõtlengi, et... Ja ega mulkid on enesearengust mitte midagi. No, see oli nagu mingi loomulik. See oli lihtsalt tema igapäeva loomulik, et isegi mõelnud, et kas teistmoodi saaks mõelda. No. Ja kui ma mulgimale lähen, siis ma toon seda sealt endale sisse, et ma olen ka mulk. No. Ja see ongi mulle ka isenesest mõistetav ja ka teistega nagu seda nagu siis rääkida või tutvustada neile sellist. No. Sest no, fakt on see, mulgima oli kõige rikkam piirkond selle läbi lina. No. Aga ja mis mulkidel viga oli, neil oligi seal sukkene hea maa ja neil oligi, eks ole, noh, jah, aga neil oli see isenesest mõistetav selline mõtlemisvõime, nad lihtsalt ei lasknud teist mõtet sisse ja sellepärast mulle mulgima meeldib ka, et seal on selline nagu mõttemall on seal sees. Täiega vinge ja väga-väga kihte. Näed, nüüd te nägite seda Jaanika kirglikust tegelikult silmale ei kohe nii säramas, et nii kihte tegelikult ja... Me vaikselt hakkame ka otsi kokku tõmbama, aga tegelikult mul tuli meelde, Jaanika, et sa korraldasid mingit jutt. Kutsusid mingid inimesed, kus sa oli abias või kus sa kutsusid kokku, et kogukonna lugusi rääkida, et sa tegelikult ka hoolitsed selle eest, et just kui, mis on nagu ajaloos on ju toimunud, et see saaks ka kuskile salvestatud ja te täitsa salvestasite neid lugusid. Tuleta mulle nüüd meelde, mis moodi sul see käis seal? Mulgima lood olid need, mulgima lood, kus ma kutsusin ka samamoodi tegin neid Zoom, et kutsusin esinejaid need mulke rääkima. Just, et nagu seda, ma tahtsin seda mulgi mõtte maailma ikkagi välja pinnida. Et ma selle sa seatud saidki, just, rääkisid. Just, et ma ei mõtleks seda ise välja, on ju, et ma tahtsin enda käest ka teada saada, et kas nad ikkagi mõtlevad nii, nagu mina arvan, et nad mõtlevad, on ju, et sukkene väike salaplaan oli mul endal seal ja nüüd tore oli nendega rääkida. Inimesi tuli kuulama sinna, et nüüd ma ei ole teinud seda pikalt, aga meil oli nagu päris mõnus kuulajaskond ja jälle ma viisin mingid inimesi oma vahel kokku, et praegu keegi ütleb, et jaa, ma kuulsin siin sealt ja ma sain selle inimese sealt. Me teeme ka suviti mulgima peremängu mulgimaal ja üks eesmärk on see, et inimesed tulevad suvel mulgimaale peremängule ja vaata, mida siin tehakse, aga minu suur asi, mida ma näen, et mida ma oskan ja mida ma tahan teha, neid mulgima inimesi oma vahel kokku viia jälle, et selline, et iga üks teaks, mida, kuidas keegi kirgi avastab või mida keegi teeb ja nende matkadega samamoodi, et mu eesmärk ei ole siin, et tulge siia, tooge raha siia ja vaadake, mis siin toimub, et vaid neid inimesi ka avastada, kes siia tulevad ja oma vahel kuidagi kokku viia, et see on nagu kokku viimine ja ka ruumi hoidmine. Mitte end kohtade avastamine, vaid ka, et inimesed oma vahel avastaks üksteist. Muidu on ikka nii, et näed, sina oled siin külas ajad oma asja, sina siin, aga mis siis, kui te teate ja saate kuidagi koostööd teha, teate üksteist. Ja noh, see sama mulgimi peremäng näiteks ongi lihtsalt nagu võti selleks, et me ei tule nii, noh, me teame küll ametnikena või et meil on mingid projektid, peab kokku tulema, peab midagi tegema, on ju. Noh, ja vahel öeldakse, et teate, et kui ta ainult seda, ma ei tea, mingi linnukse pärast teete, siis ärge tehke, on ju. Aga see peremäng ma näen, et või nad mulgima lood ka, et toob nagu inimesi, neil on üks asi ajada ja selle raames nad saavad üksteist ka teada ja rattamat ka samamoodi, et aga et me saame üksteist nagu tundma õppida nende reiside nagu ajal. Aga see ongi ju põnev, et me siin koos ju toimime, sotsiaalsed olendid oleme ja see, et tohutult rikastab tegelikult meie maailma ja kui palju me avastame tegelikult ise enda kohta ka läbi selle, kui me kuuleme, mis kellelgi teisele meeldib. Aga korraks räägi see mulgima peremängust ka. Mis see siis nüüd tähendab? Tulen perega sinna mängima.
Ja see on meil suviti toimub selline peremäng avatud talude väiksem versioon, mulgima versioonis, et kuna ma töötasin ju kunagi kogukondadega, ma nägin nii palju vägevaid, noh, külamaju näiteks, et kuhu sa ei saa lihtsalt ukse peale koputada, et kuulge, et siin ma olen, et näidake, mis teil siin on ruumid või ma ei tea, saviahjud, et siis me ütlesime, et otsustasime juba 8 aastat. Käib see ja sa saad ühel päeval tulla ühte kihelkonda ja näha talu või külamaja või mõned loomi või ja muusiume ja sulle tehakse mingit programmi. See ei maksa sulle midagi, no kui sa ei taha just seal süüa või mingit otsest tööd juba teha. Ja saadki, ja noh, see on selle inimesele, kes tuleb sinna tore suvepäev koos perega, kuna lastel on seal ka tegevusi. Teisalt, meil on nagu ka sellised alustavaid ettevõtjaid, et kõik õmble või käsitöö tegemine, saab sellest päevast ise indu, sest vahel mul külama, et no kes see ikka siia tahab tulla? No siukene mina pilt on, kes see ikka tahab ja ma ei tea, ma ei oska siin midagi teha. Ma ütlen, et teil on nii äge siin, nii tore on teil siin. Ja kui sa juba 5 aastat, noh, aasta kaks, tulevadki inimesed ütlevad, noh, jälle keegi väljas poolt tuleb, ütleb, teil on nii tore siin ja teil on nii ilus siin. Siis nad ise, on vist jah, on ju, kui te nii arvate. Noh, nii nagu mina Saksamaal läksin, et Jaanik, sa oled nii tore ja nii tubli ja teed toredaid asju. Ma ütlen, et olen vist jah, on ju. Et see peremäng on nagu inimestele, kes tulevad külla, aga nendele inimestele, kes pakuvad teenust ka. Kellele külla minnakse siis? Ja kellele külla minnakse, on ju. Neile ka ta tõstab, et meil on küll siin näited, et läbi peremängu on hakatud oma teenust siis arendama, on saadud nagu tuult tiibadesse. Väga kihvt. Ja selle kohta saab kus kohast infot? Mulgiperemäng.ee on meil koduleht. Et sellel suvel on kuupäevad teada ja tere tulemast. Panen selle ka pärast see üles. Kes te nüüd veel siin meid kuulate, ennem kui me siin lõpetame, kirjutage oma seost ka selle mulgimaaga, mis teie näiteks koha arvate, et mulgid on sellised või mulgimaa on säärane või teie ühesõks seos sellega. Et kirjutage natuke, nii tore oleks tegelikult näha seda. Et kuule Jaanika, kui nüüd sa mõtled enda päeva peale, noh, igapäeva peale, mis on sul 1-2 harjumust, mida sa kindlasti igapäev teed? Mulle meeldib üksi jalutamas käia. Ma tahan, ma olen nagu istunud ka, et ma lihtsalt võtan ja lähen kõnni. Mulle meeldib kõndida. Et see peab ikkagi nagu olema, et kui ma võib-olla päeva jooksul, siis mul on nagu kuidagi kehva kõndimine, lihtsalt kõndimine. On hommikune kirjutamine. See hommiku kohpanja. Jah, hommiku kohpanja. No hommikune kirjutamine, ikkagi nende tänude kirjutamine. Kui ma kogu aega, siis ma ikkagi, no ja ka mingi raamatu lugemine, kui me siin oleme juba tirjajast teinud. No, et see on ikkagi, et võtad ikkagi raamatu ja kirjutad, et tänusi. Ja kõik. Loed natuke kirjutad. Seda on nii rõõm kuulda, et sul on see harjumus jäänud. Vaata, vahepeal nii Viljandi folk esmane seos. Ja ikka naermisega näe Vello tervitab meid tervitused selle vastu. Ja ikka naermisega. Kas mulgid naeravad palju? Kuidas oled sa sellele jälile saanud? Nad tunnevad ennast hästi. Ega siin tead ei ka liigseid emotsioone. Pigem on nad nagu siuksed head. Jaa, aga selle kohta, et kas mulgid on ihtsad või mitte, selle kohta ma alati räägin ka lugu, mida jälle Kai mulle on vahel niimoodi. Noh, siit sa saad saanud, et kui Kai ütleb, et kui ma ütlen Kai, et sul on roheline kamps on seljastana, noh, sa ei hakka muga vaidlema, et sa oled punane. Noh, kui ma ütlen, et on roheline, siis ütles, et on roheline. Et ega kui mulgid on ihtsad, noh, see on väljaspool turgu arvamus, ja kui te ütlete mulle, et ma olen ihne, siis jumal eest, muidugi olen ihne, arva kui tahad, ma ei hakka oma energiat panema selle peale, et teile selgitada, et ma ei ole ihne, mulk ei ole ihne, mulk oli lihtsalt ettevõtlik ja toimekas, väljaspool tuleb arvamus, mis sa hakkad aga vaidlema, no ei ole mõtet ja noh, nii see arvamus on kujunenudki ja väga hea, noh, palun väga. Las siis olla ja siis vaadake üle, kuidas teil raha liigub, kui te arvate, et rikkad on ihsad, et nad on lihtsalt töökad ja ettevõtlikud, oh see mul hullult meeldis. Just. Aga lõppu üks nali, on sul mingid naljad ka mulgi inimeste kohta, mulkide kohta, oleks ju? Me ei ole seda kokku leppinud. Jah, me ei ole seda kokku leppinud. Nali. No üks on mulgi naljad, aga mulle ei meeldi need täpselt, et ma ei tea, kui mulk läheb üle piiri, siis tuleb katastroof ja see ja see. Ma ei taha sellised. Need on nagu sellised mingid ebausu. Sama, et kui mulk abiellub ja läheb pulmareisile Tallinnasse, siis mulk, ma ei tea, kas siis mees või naine läheb üksinda. No miks siis mees või naine üksinda läheb, eks ole? Kõige abielluvad.
Ei, no näiteks no, mees läheb üksi, võtta naist kaasa. No naine on juba käinud Tallinnas, mis ta sinna enam läheb? No, siis läheb mulk üksinda. No, et ei ole mõtet minna siis kahekesi, kui üks on juba käinud Tallinnas. Aga sellised asjad on ka tõesed. Oled sa seal nendest mulgima juttudest saanud või need on pigem väljaspoolt siis välja mõelnud, kes näevad ja kadestavad tegelikult mulgima? No, pigem nagu väljaspoolt, ma ütleks jälle, et, no, et jälle keegi on sellist nalja rääkinud. Ja mulle ei meeldigi need naljad sellepärast, et noh. Keegi räägib selliseid nalju. Et... Okay. Nii et kes tegelikult tahab teada mulgi olemust, siis mine Jaanikaga kas jalgruta matkale, mulgi peremängule, tule tee ettevõttega kas mõnus väljasõit, mis on nagu hoopis midagi muud, kui lihtsalt meil on suvepäevad ja pidutseme seal ja teeme mingit spordivõistlust, kellel pärast on nädal aega, ma ei tea, kerekange. Minge päriselt inspireeruge kohalikest nagu päris inimestest. Päris inimesed on ju, et ja päris lood ja kõik, mida te kuulete mulkide kohta, ärge uskuge seda. See on väga piiratud mõtteliis tegelikult. Kuidas tegelikult asjad on, et teda saab nagu ongi kallid, et tule küsimu käest otse, eks ole, on ju, et ära kuula kuskilt, et kuidas mulgid rikkaks said, et no tule kuula otse. Tule kuula otse, nii hea kuule, aga lõpetamegi sellega ja siin on palju häid kommentaare, kas sa saad pärast meid videot lugeda. Keegi otseselt küsinud ei ole midagi, aga kes sa meid järgi kuulad, siis vasta ka nendele küsimustele, mis meil siit täna nagu kõlame jäid ja mida me küsisime kuulajatelt, et me ikkagi loeme hiljem ka veel neid vastuseid siit videolt ja mina ja Jaanika tänan sind. Nii selline mõnus kergus ja sinuga teelt alati hästi mõnus vestelda, sul on hästi tore maailmavaade ja kuna Jaanika alati küsib nagu asjade kohta hästi siiralt ja avatult, siis on ka vastus, et igale küsimusele on vastus, nii et väga väge, mul on hästi hea meel, et sa võtsid selle ajatena hommikul ja tulid see meiega rääkima ja aitäh kõikidele kuulajatele. Ja, aitäh kuulajatele ja mõnusat pühapäeva meile kõigile.